ngasi rashi phol gi thorambu saruk yabiri ba khwai phorang po taram lok chobak loina na khurumjari ngasi nungthin pung manga ga minute kuntha manga phawo phairen gi kunga ma pani pale matung di thasuni ngasi tang tara ga taruk tha ani lisingani kunga taru ing ning thoka ba numit asigi oiba rashi phol miyam da paudam jari ahan boine lokho chaba mes rashi gi phol Pariki loksing chawba anoba loksing su tan sin mangam jaba nasak naran sakot pa miyam na pam na banumini matam mangalanu leisa pakhangyo na mai paksagani thoni polam lei angoba bris rasig ful afaba thabakta nasak naral thadaba matang sagani nakha thabagi mating phangjagani isang thongna phudok labadi nathak thongmana thoina Yagani. Leisa pakhang yoy na wakan nuay jagani thoni polam lay angoba. Mithuna sigipan haksang nuay ba wat pa maruma pang pangtha thajaba apang tagadaban lay. Ado bulay guru na di san bido na ning tina thodi pangani. Leisa pakhang yoy na yaka yeng dana phongdokanu thoni polam lay asang ba kismis. Karkara sigipal Yeng na bana mangan ba wanom thonom kana roi da ba miyam ga sumari iphat phat ta banumini ningja badi thungani haksang su nungai gani leisa pakhang gi oina nungsi bana yam na sale thoni polam lei angoba cheng mathang da lakho chaba singara sigi phal haksang nungai ba wali thoyam pu ganu anam tan ganu ningba budi thungani ojewa phangani thona phudok pa matang sap cha gani Leisa pakhang yoy na laibak phagani thoni polam lei chini angangba kanyara sigipal mi paiba phingmana mangjaba apha apunaba polabasu ngang sakpadadi punamakpu sumgani poram sinbasu haigani ikai khumnabi gani leisa pakhang yoy na ngang thokpa paksagani thoni polam lei chini angangba tulara sigipal mahu saubane nasana naida tathi Pau inung nungai roi kanthadana miwa thajarunu yekna babudi laksin jagani lalu drabadi mai pakani leisa pakhangi oina ningba thungani ngakpi gani ningba thungba wagani thoni polam lei angoba sangom mathangda lokwa chaba brisik rasik phol napan natabana mangoi naraba phangba yabasu mangkhrani miyambu thajaraba nathak thongbagi wa taraba oijo oithak chauna phangjagani leisa pakhangi oina nungsi maridi hena phagatkani thoni polam lei chini angangba mathangda lakhotchaba dhanu rasigi phal ningthina tungi poram sindokpa ngamgani pangamdaba thabak khara pangbagi chokthokchai hanthabana insinba lawrabadi naran mangjagani leisa pakhanggi one kai khumnabigani thoni polam lei chini angangba mathangda lokho chaba makara sigi phal pungning pena nungai imung manungba tanana pangba thorum sigmai paksagani yengna banadi narande mitai ngakpa ngamroi da wa nganganu leisa pakhanggi one laibak yamna phai thoni polam lei asangba higo Kumbara sigpal sakang dabaga unsin nadaba amadi wayam na ngang dabana akiya khang leroy miyam na di yai kok thadarabadi nasak naran thoina sakhut kani leisa pakhang yoina nusibana sali thoni polam lei higo aroi boina lakhot chaba minara sigpal laibak phaba anoba asa lakpa nasa nanagi mating phangjaba lei irang da tawrabadi miyam ga lapnarakani khudong chaba mangani leisa pakhanggi oina ningjaba thungani thoni polam lei angoba chen thoni polam sing asi sana ningjaba laida soidana maki katpiu soidana mai phangjagani matang asida lojari mayam da pijaba ngasi oiba rasifal punokpu amuka hanna rajen khumuksamna mayam da khurumjari